Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Dyson DC37C modelinizi korumak ve en iyi performansını sağlamak için düzenli bakım gerekmektedir. İlk adım, doğru araçları toplamaktır. Bu işlem için, bir Phillips tornavida, bir düz tornavida, bir fırça ve bir aspiratör temizleme spreyi gerekiyor. Öncelikle, cihazınızı kapatın ve fişten çekin. Şimdi, toz haznesini çıkararak başlayalım. Toz haznesi, ilk temizleyeceğimiz kısımdır. Dikkatlice hazneyi çekin ve içindeki tozu boşaltın. Ardından, sıcak su ve sabun kullanarak haznenin içini temizleyin. Eğer bu işlemi yaparken zorlanıyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, böylece profesyonel yardım alabilirsiniz. Toz haznesini temizledikten sonra, filtreyi kontrol edin. Filtre, cihazın verimliliği için kritik bir parçadır. Filtreyi çıkarın ve su altında nazikçe durulayın. Kuruması için bir süre bekleyin. Eğer filtrenin çok kirli olduğunu düşünüyorsanız, yeni bir filtre ile değiştirmeyi düşünebilirsiniz. Şimdi, cihazın hortumunu kontrol edelim. Hortumun içinde tıkanıklık olup olmadığını kontrol etmek önemlidir. Bunun için, hortumu çıkarın ve içerisine bir el feneri tutarak ışığın geçip geçmediğini kontrol edin. Eğer tıkanıklık varsa, bir fırça kullanarak nazikçe temizleyin. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, zorunluluk olmadan profesyonel teşhis hizmeti alabileceğinizi unutmayın. Hortumun temizliğinden sonra, cihazın alt kısmındaki fırça başlığını kontrol edin. Fırça başlığındaki tüy ve ipliklerin birikmiş olabileceğini göz önünde bulundurun. Fırça başlığını çıkarın ve içerisindeki yabancı maddeleri temizleyin. Emiş gücünü artıracaktır. Son olarak, tüm parçaları tekrar yerine yerleştirin ve cihazınızı fişe takarak test edin. Cihazınızın düzgün çalıştığını görmek için emiş gücünü kontrol edin. Eğer hala sorun yaşıyorsanız, tamir öncesi fiyat teklifi almayı düşünebilirsiniz. Bu şekilde, neyle karşılaşacağınızı bilirsiniz ve beklenmedik sürprizlerle karşılaşmazsınız. Dyson DC37C modelinizin bakımını düzenli olarak yaparak, cihazınızın ömrünü uzatabilir ve en iyi performansını alabilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.